Laping Leos Bianong! Programa apakaburay rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy magbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbatkan solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laping Leos Bianong manipod iti orihinal apan ang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Peri Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem at kapanunutan ti pagayam tayo, Peri Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laping Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Alang aruden, intay basaanan ti surat ti maysa kalafing tayaw naglingay di tinagan Dindo iti Nueva Ecija. Kastoy man ti surat ni Dindo, ken ka Mang Bianong, naimbag nga oras mo, ilingid naklakuman ni tinagan Dindo. Nakapagsurat akmat kayat kuman nga ikidawan iti solusyon ti pakarikutak nga umaykaw idatagkan ka. Kastoy man ti Rogina Mang Bianong. Insan, amom ka di ti pagnanaidan ni Odette? Ha? Sino nga Odette? Tingay balasang anam-am mo ta iji parte adinarayan ta idirabi Hadyan napinda sa balasa nga kasasaomi dirabe. Wan, naitugot ng samot ti karkarmak ka. Unay daytan, sobra ka mo. Haman, kasla naitugot ng ti karkarmak edi nagsisina tayo idirabi Tadi mo ta na isinsina iti panunot ko. Aging gaita, isupay la ti sangka panunot ko. Ay sos, natamaan kang samot taninsan. Wan insan, kastamat ti panagkunak. Nagpigsa ti tamak ka. Kasinsen ti gayim tayo nagpapaskan day jay. Anta ka no mabalinda. Nakita nga ro di kotsena kat nginginaan na talaga ka. Wan, kastamat ti kunada kanyak. Ada ka no mabalinda. Adamat supsuplada na, iso adyak unay nakasasaw. Kaya't mo kaday, ta sarungkaran tayo di balay ta. Kasano nga asarungkaran ta, kat di tamat-amot ti pagnanaidan na. Nalakalang day ta. Damagan tayo di kasinsin na Ni, unag paiso niya. Ibagam lang, no kaano ti kayat mo pa ng sarungkar tagan ko na, takuyugan ka man na sa marungkar. Kasla, alanganin akmat insan. Adda mabalinda, idin do tawan mo ti mabalbalin ka. Anyang awan ti mabalbalin mo, katanda mo trabaho. Insan. Di ka pala naka-first base na upay kan, kasano nga makadanon kay ti home base, no di mo mo't padasan ti makikarera, bareng no mga bakka, insan. Lumapan ka agaram, di amamom kumauna yun abalasang ating kaarman. Na minsan la nakita mapan mo armanan. Sana balay tamamok mo di kasinsin na, nanang. Awan mo ti madingay bagbaga na may papankan ni Odette. Natural apasig na saya at ti ibaga na takasinsin nakit nga raw. Alangan mo't nga ibaga na ti madi akababalinday tanga Odette. Sana bali, nanang. Mamamok tumit launay ni Odette. At damot ni Marjay nga agkurso na daunay kan ka, ngam di mo mo't ikaskasaw. Jak kursonada ni Marjay. Alangan mo't ni Armok di jak kursonada, nanang. Sayang lang ti panahon ko ang mga aram iti jakmat type. Napili ka nga minunay. Sana bali tanapintas ken makay ayo dyan napilik, nanang.
Oray man pintas na amin a pintas no di mo nga rud unay am-amaw. Saan ka mo tamakaw? Awat din daw. Oh, anyat panag ko na miti pormak insan. Oh. Nay, oh, kitaam. Nakapasa ka dimot lang iti panagkitam? Way, minsan, rimuar tinakalong mga ginatarakim. Sigurado makita ni Odette ilimlimang mga kinatarakay. Ay, sapay ko matakas tangag pa isaw. Amangan numabasti,dak insan. Baste dadagaws? Aping imi na basbaste da mong tibagim. Ah? Agaram ka pa nga umuna sakbang ibagam mabasted ka. Insan? Laki din, mabantang. Sayang ti ka nito insan. Amangan no adat ti una amapan mang serpat kini Odette. Anyat na sa polio, babaro. Kuha. Sarungkaran mi kumadjay balasang yo. Da kayo kaditi amana, sir? When? Sarungkaran to'y kasinsin ko, kunak kuma. Kinuyog kulahan, sir. Anya? Sapay ko taadapan na kay Karimi amang sarungkar iti balasang yaw, sir. Sigurado kayo kadi ani Udet ti sarongkaran nyo. Uwan, sir. Nasayat no kasta. Maragsa ka na. Tadamang sarongkar iti anak ko. Ha? Itugtugoy pa iti salas, kasarita ken ayabak dyan ako. Diyak kaya ti sumango kadagita lalaki, papa. Udet, sangwem dagiti sangaili. Ngam papa na minsan la nakita ken nakasaritak ida. Apay kumasangok ida ngay. Sangwem wenno saan? Wan papa. Sangok nga rudan. Nasayaat. Sayatem di makisao kadakwada. Nang runay ti agnaga ni ti Dindo. Taiso ti agkorsonada ken ka. Saan ka ngagmismisuot, Udet, di kag balin a bastos. Sayatem ti makisango iti sangailim. Odette, sapay ko saan kami nakadistorbokan ka. Anya nga miniti panagkunam aya. Pasensya ka la kuman kanyak. Anya pa'y ngay. Adda kayon. Alangan mo papanawon kayo Ti nasayaat, panawan kayo pa tapno makapagsarita kayo na yung bag. Isaan? Di ta kalaang. Di na kami pampanawan. Ha? Agsasarita tayo atalo. Kaya't yu lang mo ti makigayam san aya. Ha? Kwa, no siyak, uwan, gayim lang ti gagarakan ka. Ngam ti kasinsin ko, na inlove kan ka. Ha? Insan? Anya? Kuha. Pasensya ka no, nagalisto ti kasinsin ko, Odette. Pudno ti kinunana. Nainlaba ka talaga kan ka. Sapsapulik ti niniwan mo, idi nakita ka iti pasken a dinarayan tayo. Nagbidot kayon samot iti sinarungkaran. Sayatem ti garaw mo dita, Udet. Papa. Pasensya ka na talaga, Odette. Ngam, diyak mat siguro pakabasulan no nagduyos to'y pusok kan ka. Nadlaw may iti kasinsin ko, napilpilit laang ni Odette, simmango kada kami, iti isa sarong karmi kan kuana mangbianong. Ngam ti pagsayaatan na, kaya't nadlaw may akasla, kaya't nakmat ti amana para iti anak na. Intultuloy ko nga raw, tinang sarsarong karki ni Odette, nga oray na atap kanyak, mangbianong. Di mo kunaan na sarong karamanan ni Odette, insan? Unit san, diyak agsardeng amang sarsarong kargan ko na. Aging kaayit nagnan kanyak tinasamit awen na. Insan, panagkunak, saysayangam lang ti panawon mo amang sarsarong kar kini Odette.
Nasarukin nga upat abula na sarsarong karam. Ngam nagataplatakan ka. Awan ti pagilasinan nga gusto mo't kan ka. Idinto ta saan ka mo't alaad. Natar ka mo't insan. Kasla bumbay ti rupam. Nagaatid dog dagiti kurimat-mat mo. Moreno ken natayag ka. Angem, kasla awan mo't apil mo kini ulit. Anay ko? Upayon nak mo tinsan. Idinto ta si katimang patpatib ka iti gurong ko tapno sarong karak ni Odette. Kasano kat maasyanak kan ka insan. Madlong awan namnamam kini Odette. Mula ka mula. Ngam pasig mo't nga ipos ti dawa dagiti imulam. Kasla-kasla ti kayarigan na ti panangsasarong karmo kini Odette. Jak to maupa insan. Anyat ammom. Ang mga no adantulat ta mairado, wano mayaw awan adawa asaan nga ipos kadagiti inmulak. Dadan to maapit kaw. Makamuka insan. Sa bagay, ang umaayaw ay di nagwawagay insan. Iso sige lata sige. Barang no masyang tumutlang ni Odette kin ka insan. Sabay ko ma. Tadi kan to mauma amang sarsarong karete anak ko, Dindo. Ne, saan to, sir? Ay ayatag unay ta anak yaw. Agyamanak, tadda ka napingat nga agdatdaton ken kuana. Si Muko ngaminan dagiti kaaduan. No kastangarod, sir. Dakkel tinamnamak iti anak yaw, no awanen dagiti karibal ko. Amom, kayat ka apara iti anak ko. Panagkitak ngamin ken ka ket natakneng ka. Agyamanak, sir. Sikati kayat ko kadagiti amin ang nagdaton ken ni Odette. Isu adi kagdanag. Tatulungan ka ken kuana. Mano abula na napagdatdatunam dayjay nga Odette. Ngam di na kamutsungsungbatan. Tungkal aggapu ka iti trabaho, mapan mo sarungkaran. Di ka maumuma kan mabambanlaw. Nanang, ti agayat iti napudnaw, saan mauma kan mabambanaw? Ay, naanak ko aya, nagadumot ababalasang ngamin di ta nga agkursunada ken ka. Ngam no apay mo't ngamin ajay saan nga gusto ken ka ti pagdaddadaulam iti panawon mo. Isungarod nga adda sao nga arem nanang, tarmek di saan nga gusto kanyak. Imposible di naktumot kursunada, no makita na ti regat ken pinget kung agdaton ken kuana. Alakat adakang kaday ta anak ko. Si kamot ti agayat ken agbambannog amapan agar arem iti kabangibang nga ilay. Iso ama kaammo ka nga road. Sapay kumata dabanagan ti panangsarsarong karmo iti dayjay nga Odette. Saan anak nga kalatan nga agingga iti udi na. Agpaiso ka di tinangag ko, Odette. Aklo naman ti panagayat ko? Wen, apay, di mo kayat? Ni, saan man? Kayat ko launay Kasladyak nga min patsyon akamaudyanan na. Aklo naman ti panagayat ko. Dindo. Ay na, kunak tumot nga may nga dan tumot lang ti banagan ti panagan-anos kan panaguroray ka. Agyaman na kiti kinargat mo nang sarsarong karkanyak Dindo. Gaput ay ayaten ka unay-unay, Odette. Sika talaga ti kayat ko. Iso anagan-anos ak nga aging gaitata inaklon na kon. Ay ayaten ka unay, Odette. I love you. Kung nagtumot ngamin kang ka nga adda tinamnamam iti anak ko, Dindo. Sir? Diyak kaya't apabayagan niyo pa laeng daytoy. Kasartumot laeng titurungan niyo. Ha? Siguro saan ka mata nagdaton iti anak ko, no? Saan ka nakasagana ang mga sawa? Saan ka di? Uwan, sir. Kastamot talaga titurungan mi kun ni Odette. Day tangarod ket baro. Isu akayat ko asaan yon abay bayagan pa'y.
Anya ti kayat yu asawan, sir. Kayat ko, agkalaysa kayon iti kabiitan a panawen dindo. Kalay sa adagaos. Nagalistawn. Kasta ti kayat ti ama ni Odette, nanang. Agkalay sa kamin iti anak na. Nay, apay ngay nga agganat, kat kabarbaro kayo pay nga agnobyo kan agnobya iti anak na. Kayat nakano ngamin at talaga para iti anak na, nanang. Kasla at dama ang angot ko, amadia. Ni nanang mo. Nagpigsan day ta panagangot yaw. Diyak may lawlawag. Ngam sa balay, ti marikriknak. Oh, sigod nga minin adeyo kayat ni Odette para kanyak, nanang. Iso anak ko na yu ti kasta. Ay, diyak amaw. Ngam diyak kanunungan ti kayat ti ama nang agkalay sa kayon adagaws. Iso asika nga rod ti agdesisyon, dindo. Tada kayo mo't ti agdanak ni Odette. Nagkalaysa kami nga road ken ni Odette Mangbianong saan nga intulok ti ama na nga ibaklay ko amin na magastos iti eng grande a kalaysa me. Iso adyak unay narigatan iti gastos. Kalpasan nga road ti kalaysa, gay. Kablawan ka insan! Maragsakan ak unay para kan ka! Agyaman ak insan. Agyaman ak mo't iti anos mo anang kuy-kuyog kanyak. Tunggal sa rong karak edi ni Odette. Basta si ka insan! Sana balay ka nagbungan ti panagananos mo. Wal insan. Asawa ko ni Odette. Paspasan mo nga rod tapno makita mi adagos ti agbalin na bunga yaw. Magagkaran ako na makakita iti agbalin anak yaw. Sigurado nagugwapo kung napipintas ti agbalin anak yaw. Napintas kung gwapo kayo kini Odette. Sigurado day ta insan. Tapuli tayo tinatataer kan napipintas. Tumpak! Odette, maturog tan. Nagawid amin ng asa nga ini. Ingka maturugan Inta maturog adwa Daytoy ti umuna arabiita kasagasawa. Wen, amok. Tamok mat dagiti mapaspasamak. Ha? Odette, saan ka kadi anaragsak ang nakikalay sa kanyak? Ay, hadula amin na damdamagam. Ingkakit di maturugan no nabannog ka. Agid dan ta amapan maturog At dapay aramidag. Iso nga umuna ka na maturog. Agyaman ak ta simrek kan dito'y silid. Kunaklakit din no saan ka pa'y nga umay maturog. Umay kanta maturog tan. Nay, apay nga inwalin mo ti imak ang mga rakop kumakin ka. Nagkuna ngamin nga arakupin na kaya. Ha? Awan mo't dakis na tagasawatan. Ay kat dakas kanyak Tadyak kayat nga arakupin na. Ha? Odette, Alakit din. Maturog kan. Di ta ka sofa maturog. Tadituyak kama. nay, saan ang mabalin Agasawatan? Isong agabay tangarot iti maymay sa akama. Umay kakit din. Opya! Anay ko. Apay nga, agpuntar ka ngay. Diyak kayat nga gaman na ka. Makaparugit ka. Yaks! Kayat mo, taipakat ko kan katinadal ko iti taekwondo. Odette, anya ti kaya ta sa unday tayo. What you see is what you get. Iso di mo nga ipilit ti kayat mo. No di mo kayat atuk-tuk kulag, titultulang mo. Anya? Tapno ibagagkan ka. Ni papalaang tagin pagayatan iti panagkalay sa ta. Kayat na makiasawa akan ka. Tadi na kayat ngagnanayo nakastuyak. Ha? Diyak kumawan nugot ngam. Kinunanamot ngamin nga awan ti patawid na kanyak. No diyak umanugot iti kayat na. Pinagkaykaysaan, dak. Inalilaw, dak. Nagdagulit kan tumad ngamin. Di ka nagsarsar nga nagdatdatan kanyak. Iso day ta ati kanabom. Agasawa talang iti papel. Ngam saan tang agasawa iti pudpudno aka ipapanan ti agasawa. Ha? Nawatam, dindong.
Inalilaw dak papa. Isumot la kayat nakunay apara iti anak yaw. Tatumboy ti anak yaw. Inaramat dak lang tap nagbalin na pudpud na babae ti anak yaw. Ngam siyak mat ti numero 1 apektado. Unfair kanyak day daw. Dindo, pakawanan nak barok. Ang sigalag ti amok ama magbaliw kin ni Odette. Patsek ngagbaliw day jay itatadal asawa na. Iti ko na ayaw, papa. Jak to pa'y may gaman na pulos ti anak yaw. Tatunggal gamdelt nga igaman. Dumanog kan kumugtarmait. Ano sam kumabarok? No, aganak kayon to na sigurado ngagpakababain di anak ko. Kasano nga ro na makaanak kami ngay? Kat saan mo't nga asawa ti pagkitkitaan na kanyak? Inalilaw dak. Nailaw anak anang ikalay sa iti tomboy nga anak yaw. Inalilaw dak. Daytoy ti parikot ko ita mangbianong. Pudno nga inayayat ko iti kasta unay ni Odette. Ta inan anusak ti nagdatdaton kankwana nga gingga iti ingkalaysak. Ngem itata agasawa kamen, kalbaryok met mangbianong, tadyak pa'y maiggaman, ultimo murdong dagiti ramay na. San met amabalen ngagnanayo na kastoy ti sitwasyon me, mangbianong. Rumbeng nga tati pampanunutek nga isinakon ni Odette, kat yurno nga klaangan ti magastos iti annulment me. Iwanwan na kumamang bianong, to'y pagayam mo, Dindo, iti Nueva Ecija. Pagayam ko, Dindo, nang ikalaysa ka iti babae akasla may sa aperpekto amayan nato para ken ka. Inayat mo iti amin na pusom, ken talagamit kasla isukat nagayat mo't ken ka. Ngem may sa brutal a kinapudnaw ti sangsangwem ita, ta pusong lalaki mo't gayam tingkaing kalaysa. Ti may sapay nasakit, nakikalay sa lagayam ken katap no, maala na titawid na iti amana. Ang asawa mon barok, ay ayatem daytoy a tao, ket adda makagapo no apay nga ingkalaysam. Mabalin saan naka maayat iti romantiko awagas ta tumboy ket nga raod. Ngem saan ka mapukpukawan iti namnama. Saan mo pa'y laapang panunutin ti mangisina kenkwana, linukuda ka. Imbesa maupay ka, mangisayang katkakit day iti sumagmamano seryoso a panagsanay. Mangpili ka iti kaimbagan nga oras, tapno makisarsarita dita asawam. Agbalin ka na dayaw. Mabalin napanunot mon ti amin, wenno, naaramid mon ti amin mabalin mamagbaw kenkwana tapno sangwen na ti kinapudno babae pay laeng. Ngem saan ka kumang agap-apura. Nalabit kasapulan na pay ti oras tapno magunod ti kinapudno katatao na. Nga isuket nakiasawa itilaksed ti sexual nga orientasyon na. No masaksakitan kamet, addaken ka no anya ti sumaruno mapasamak Dindo barok. Ngem agsingsingpet ka, ken ipaayam iti naan-anay nga oras na ngagpanunot, ken ipaayam iti panagraam maiparbeng kankwana. Anya ti amam, no makita na ti kinasingpet, wenno kinaimbag mo, ket kela at amat nagtirik na, ket maamiris na, nga isugayam ket maysa anaan-anay nga eba. Ket supapakan na ti ayat, nga ingka tinaptapaya. Oh, yeah!
Alright, that's alright. Ala, kasta manayin papagayam, aging gangay ti sumaranong ay manayin panagdadanggay, que Dios nos bendiga a todos. Diyos yagnina kada kayo, amen. Bye-bye! Thank you so much, kadrama. Kung gusto nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!